Willkomme zrugg zu eme weitere spannende Autotest. Hüt lueg mer üs Dr. brandneue 2026 mim 40a, E-Auto, wo momentan VU Diskussione i Dr. Automobilwelt auslöst mit sim futuristische Design, Dr. fortgeschrittene Technologie und Dr. starche Performance. Dr. MIM 40 isch nöd nume e 2026er Modell, er isch e klari Aussage, wo Innovation, Präzision und Komfort gmacht zum Beeindrucke, egal ob für tägli Fahrer oder Autofans. Lueg mer als erschts mol ds Äußere a, will's genau da isch, wo die E-Waage wo Anfang a ufällt. Dr. 2026 MIM 40 het e boldes, aerodynamischs Profil, wo Geschwindigkeit und Eleganz perfekt verbinde. De scharfe LED-Scheinwerfer, de skulptete Motorhaube und Dr. breite Frontgrill gem em e moderns und sportlichs Gesicht. Wo Dr. Süte geseht mer de flüssige Linie, wo harmonisch bis hinders goht und d'Aerodynamik verbessert. De versteckte Türgriffe und de nahtlose Gläser gem em e futuristischs und ufgräumts Erscheinungsbild. Hinten zieh sich de schlanke LED-Rückleuchte über ganzi Breiti, was em MIM 40 e ganz eige Signatur gä. Mit em sportliche Diffusor, de Doppelauspuff und de Chromakzente wirkt Dr. Heck elegant und dynamisch. Je nach Ausstattung chunnt Dr. MIM 40 mit 19 oder 20 Zoll Leichtmetallfelge, wo nöd nume cool usgseh, sondern auch für bessere Stabilität sorge. Wenn mer ine sticht, ge fühlt sich es grad a wie e Blick i de Zukunft vom Autofahre. Dr. Innenraum isch hochwertig gmacht, mit feine Materiale, Soft-Touch-Fläche und Ambientbeleuchtig, wo sich dem Mood apasst. De schlanke digitale Instrumententafel integriert s Cockpit und s Infotainmentsystem zu einheitliche Bildschirm, wo ultramodern wirkt. De Sitz sind mega bequem, mit hochwertigem Leder überzoge, beheizbar, belüftet und mit Memory-Funktion. De Platzverhältnis isch top, gnüg Bein- und Kopffreiheit wo vorne bis hinders. De Schallisolierig isch so ge, dass mer fasch nüt ghört, sogar bi höcherem Tempo. S'Infotainment System het alles, was mer wott: Wireless Apple CarPlay, Android Auto, Sprachsteuerig und e intelligente KI-Assistent, wo natürlich uf dini Befehle reagiert. Bi Dr. Performance zeigt Dr. 2026 MIM 40, was er chen. Je nach Version het mer e-Turbo aufgeladene Benziner, E-Hybrid oder sogar e-vollelektrische Variante. Dr. Benziner isch stark, beschleunigt schnell und het e butterweichi Schaltung. Dr. Hybrid kombiniert güti Effizienz mit agiler Reaktion, und Dr. Elektro MIM 40 bringt sofortigs Drehmoment und e Reichwiiti wo rund 400 bis 500 Kilometer, ideal für Stadt- und Langstrecke. De Fahrwerk isch präzis und stabil, de Federig schluckt Unebenheite locker, und de Kurve meistert er souverän. Dr. MIM 40 fahrt sich sicher, komfortabel und trotzdem sportlich. Was Dr. Preis betrifft, fangt Dr. 2026 MIM 40 bi rund 38.000 Dollar a und cha je nach Ausstattung bis uf 55.000 Dollar cho. Wenn mer Design, Technologie und Performance berücksichtigt, isch das e sehr fairer Deal. Dr. 2026 MIM 40 isch e beeindruckends Auto, wo beweist, dass Zukunft und Stil perfekt zämmigot.